Mwĩthukĩĩsye nĩsĩ kana onetha ndũatĩanĩaa na maũvoo yu, yu lasima nũkũatĩĩa. Onetha ndwĩthukĩĩasya athiani, nĩsĩ lasima nũkwĩthukĩĩsya athiani. Ũmanye mwĩthukĩĩsya mauta nĩmambatie. Ũmanye mwĩthukĩĩsya mauta nĩmambatie kuma silingi 197 nginya mavika silingi 214. Kĩu nĩ kĩndũ mwĩthukĩĩsya nĩsĩ kana nĩwaĩle kwĩtha wĩsĩ kĩu oyu. Etha nĩwĩthukĩĩsya, etha nĩwĩthukĩĩasya athiani, kana nĩwatĩanĩa na maũvoo. Nĩnĩsĩ mwĩthukĩĩsya kĩu nĩwaĩle kwĩtha wĩsĩ kana mauta nĩmambatie mũno. Na nĩnĩsĩ kana mwĩthukĩĩsya andũ nĩmaende na ũkũlya atĩ, twĩĩka ata, tĩtetheka ata? Tĩtetheka ata mwĩthukĩĩsya? Nĩ kyaũ kĩtonya kwĩkwa nĩ kenda ũĩse kwĩtha mwĩthukĩĩsya andũ nĩmatetheka? Nĩ kyaũ kĩla kĩtonya kwĩkwa ũĩse kwĩtha mauta nĩmauma silingi, nĩmaeka kwambata na silingi 46? Nĩ kyaũ mwĩthukĩĩsya? Na nĩkwĩaa kana kĩla ĩvinda mwĩthukĩĩsya nĩkwĩaa kana nũneew'aa nĩkwĩa enda wose kura. Nũneew'aa nĩkwĩa make sure nĩwathi wosa kĩvande, wathi weyĩandĩkĩthya we ta mũkũni wa kura. Wende wose kĩvande, nĩwũsũĩĩsye? Yes. Enda wose kĩvande kĩu, wende vaya maovisinĩ ma ilio mbunge, wende wĩyĩandĩkĩthye ta mũkũni wa kura oyu. Nĩkwĩtha mwĩthukĩĩsya bado kura no siendee nthĩnĩ wa maovisi ma ilio mbunge. Na kana weteele raundi ya kelĩ ya ũandĩkĩthya wa ene nthĩ kwa wingĩ wĩyĩandĩkĩthye we ta mũkũni wa kura. Nĩ ũndũ wa kũmakya mũno mwĩthukĩĩsya kwona ũmũnthĩ ũsu mauta me ĩũlũ, ũu me ĩũlũ, ũtamba kũ make any change nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya. Nĩkwĩtha kĩvandĩ kyaku kĩkwamĩte vaa kwa chief, kĩkwamĩte kwa your assistant chief, kĩkwamĩte maovisinĩ ma county commissioner, kana maovisinĩ ma ũandĩkĩthya wa ene nthĩ. Kwĩna ivande 489 ila syĩ maovisinĩ asu up to now, ila ite mbũmani. Na nĩnĩsĩ nĩkĩ ngwenda ũkwĩa mwĩthukĩĩsya wende wose kura. Nĩnĩsĩ ũkũlya ĩndĩ kura na mauta silikana ata? Mwĩthukĩĩsya nĩwĩsĩ kana we mauta asu maivika vaa Mombasa, mauta asu malandia vaaya mate makele, ala methaa mate makele mwĩthukĩĩsya. Na mbesa nini vyũ, imagine ĩthĩe wa silingi 200, yani 160 something, 162, 164. Malandia vaa Mombasa na mbesa isu. Mbesa isu ingĩ syonthe ũkwona 60 something shillings syĩ ĩũlũ. Isu ingĩ syonthe koti. Isu ingĩ syonthe mwĩthukĩĩsya ũkwona syĩ ĩũlũ nĩ koti. Na koti ũsu wavĩtũkĩthiw'e nĩ ambunge. Ambunge asu mwĩthukĩĩsya ũkwona mũndũ oka ambĩĩe kũka. Nĩnĩsĩ nĩmekũka, by the way, ũmũnthĩ nũndũ nĩ Friday. Nĩnĩsĩ ũnĩ yu. Ambunge vai kĩndũ kĩngĩ meĩtha maineenea. Makoka vau mwĩthukĩĩsya vau mathikonĩ. Ũkona mũmbunge okĩla akasya, akatũla mũtĩ silikalĩ. Nĩkũlya silikalĩ, nĩkũlya silikalĩ. Na ve vala mwĩthukĩĩsya wa mũtũmia enda akaneenee vaya mbungenĩ. Aseũvye mĩao wĩthe nĩyalũnga silikalĩ, mĩtalatala ĩla yaĩlĩte, mavĩtũkĩthye mĩao, nĩ kenda mĩao ĩno ĩtũmĩke nthĩnĩ wa waki wa nthĩ itũ ya Kenya. Yu nĩ ĩvinda yu, twĩenda kwona atĩ, twĩenda kwona actions. Yu ambunge ama ĩno ĩkwĩtwa alternative government, kana silikalĩ yeteelete. Nĩtwenda kwona ambunge ma matiie UDA, malika ngalĩkonĩ ya alternative government, ambunge ma DCP, ambunge ma DCP na mũmbunge ndĩ, ala makwataa mbau ngalĩkonĩ ya DCP, kana metu, ambunge ma ODM, ambunge ma Wiper, ambunge ala mwĩthukĩĩsya mũndũ, mũmbunge wasyaa kana nũteteaa mwene nthĩ. Yu nĩ high time ya mũmbunge, twone mũmbunge ũmwe katĩ wa mbunge asu, kana mũmbunge wa ngalĩkonĩ ya silikalĩ, lakini nĩnĩsĩ asu ĩmakĩaa maĩsa ĩtĩkĩla matwae mũtalatala mbungenĩ. Nĩ ĩvinda yu mathakye mũtalatala mbungenĩ nĩ kenda maole koti, ũla koti wailĩĩlwe mautanĩ, mwĩthukĩĩsya mwene nthĩ akotinda aũmĩte. Na nĩ ĩvinda mwĩthukĩĩsya yu tũthambe twenene. Walany'o ũkwona mwĩthukĩĩsya mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro nĩ ũtinda aneenete wa G to G. Ketha ũendee na ũnyamasya ene nthĩ, na ketha ve na alũsani me nthĩnĩ wa ũũ walany'o. Nĩ nĩkĩ? Na silikalĩ no yĩsĩ kĩu kĩla kĩendee. Nĩ nĩkĩ tũendee na kũũmĩsya ene nthĩ nĩ kenda andũ elĩ atatũ maendee na kũũmĩa? Kũu nĩasya ata mwĩthukĩĩsya? Ambunge yu ala mwĩthukĩĩsya mũmbunge waku nĩsĩ no mwĩsĩ. Mũmbunge waku wa kĩlio mbunge kyaku nĩsĩ no mwĩsĩ. Wakwa etawa Susan Ndunge Kĩamba wa Makueni. Waku etawa ata? Wa Masakũ Town etawa Caleb Mule. Wa vaa Kibwezi West etawa Mwengi Mutuse. Wa vaa Kibwezi East etawa Jessica Mbalu. Wa vaa Kitui Rural etawa Mboni Mwalika. Wa vaa Central etawa Makale Mulu. Yu nĩ ĩvinda yu twone ambunge asu mwĩthukĩĩsya mũmbunge aĩ draft mũtalatala atwae vaa mbungenĩ. Ũneenawe nĩ ambunge ũvĩtũkĩthye nĩ kenda koti ũla weekĩiwe mautanĩ mwĩthukĩĩsya ũoleke. Nĩwĩsĩ kĩtumi ngũkwĩa mwĩthukĩĩsya? Nĩkwĩthĩwa yu ũkwona mauta maendeeie na kwambata, ũkwona mwĩthukĩĩsya mauta maendeeie na kwambata, kĩla kĩndũ kyonthe itaenda yu. Kĩla kĩndũ kyonthe kĩenda ĩũlũ na ngalama ya mĩkalĩle yĩendee na kwambata. Na vandũ va ũtindĩa twaĩtye two term, one term, vandũ va ũtindĩa kĩu na mwene nthĩ aendee na kũũmĩa, nĩ ĩvinda yu tũtũmĩe ngava ila twĩ nasyo sya silikalĩ kũtetheesya ũ mwene nthĩ. Na twĩasya atĩĩ, ambunge yu, nĩtũenda kwona actions. Tũikwenda kwona mũkonenea mathikonĩ, hapana. Kana nĩĩkũlya mũsumbĩ, nĩĩkũlya ũkũlyo, tũtĩkwenda maũkũlyo asu yu. Tienda wose action. Wenda wĩkale nthĩ, we ta mũmbunge, ũdraft mũtalatala, ũtwae vaya mbungenĩ. Tax ĩla yĩkĩtwe mautanĩ yĩolwe, kana yĩolwe vyũ mwĩthukĩĩsya, nĩ kenda mwene nthĩ eke kũũmĩa. Twaĩle kwĩkũlya makũlyo maingĩ mwĩthukĩĩsya, nĩkĩ mauta ma Ethiopia methaa me nthĩ na vava nthĩ ya Kenya methaa me ĩũlũ? Nĩkĩ? Ũmũnthĩ ũsu mwĩthukĩĩsya, ĩla ũkwona diesel yambatie yavika 246, 242 shillings. Yambatie silingi 46. Mauta ma petrol super mambata mwĩthukĩĩsya mavika 214. Ũmũnthĩ ũsu mwĩthukĩĩsya, kethĩwa super petrol nĩyambatie, yĩmaanisha kana etha nĩ mwene ngalĩ, nĩ ngalĩ yĩũtũmĩa petrol, nĩkwambatya fare. Oneka petrol, eka nĩtũmĩe machines. Most of the machines, machines mbingĩ mwĩthukĩĩsya ila itũmĩkaa maũndũnĩ ma ũĩmi, ta tũtuma, machine ii sya ũtila nyeki ila syĩtawa grass cutters, machine sya ũlila ng'ombe ũĩthyo, machine isu syonthe mwĩthukĩĩsya mbingĩ syasyo itũmĩaa petrol. Na yĩmaanisha kana cost ya production vaaya kwa mũĩmi yĩendee na kwĩthĩwa yĩ ĩũlũ. Andũ ĩsĩ kĩmwĩthukĩĩsya kĩmaanisha ata? Kĩmaanisha nayo ũlĩu yu, etha nĩ mũtu, yĩmaanisha kana mwĩthukĩĩsya yu kwambĩĩa ũnĩĩ kana ũketha ndwĩ na mũtu semba wa supermarket, nũkwambata. Yu mũtu wĩambĩĩa kwambata, yu machine syonthe ila itwawa nĩ petrol, nĩkwĩtha nĩwambatie mwĩthukĩĩsya, yĩmaanisha kana the end product yĩkĩta kwambata, na mũio ũsu w'onthe ũka kũilũlwa mwene nthĩ. Kwoou nĩ ĩvinda yu mwĩthukĩĩsya, ĩvindanĩ yũkĩte, tĩsakũe atongoi mesĩ nĩmeenda kwĩka ata vaa mbungenĩ. Ambunge aa nomo mavĩtũkĩthisye mwĩthukĩĩsya finance bill ya 2025. Nĩmo mavĩtũkĩthisye. Aya, finance bill ya 2023, 2024 nĩmo mavĩtũkĩthisye mwĩthukĩĩsya. Na taxes ila syavĩtũkĩthiw'e ĩvindanĩ yĩu mwĩthukĩĩsya nĩsyo syĩkwona siendee na kũũmĩsya mwene nthĩ. Kwoou nĩ ĩvinda yu nthĩnĩ wa elections syũkĩte, aa mevo maema kũact yu. Tipule tĩsisye nesa nĩ wĩkũ ũkaũngama naitũ, nĩ wĩkũ mwĩthukĩĩsya ũkatetea mwene nthĩ, nĩ wĩkũ mwĩthukĩĩsya ũkethĩa nĩwe voice of the Kenyans, nĩ wĩkũ mwĩthukĩĩsya ũkethĩa ndatwaĩtwe nĩ ĩtomo yake, nĩkwĩtha nũkua mwĩthukĩĩsya ona maũvoo ma kana mbaka ona ve andũ meũtetheka, ona ambunge meũtetheka na taxes ii mwene nthĩ nĩ kũũmĩa. Kwoou yu nĩ ĩvinda mwene nthĩ asalukye, na etha nĩ mũmbunge nĩ kũkonenea mathikonĩ mwĩaie. Tũyĩkwenda wĩneenee vaa. Enda mbungenĩ, ta ũtũmie mbungenĩ. Taketha nĩtwendaa ũneenee vaa wĩthwa tũtaũsakũa. Sawa sawa. Kwĩ nĩwĩthukĩĩsye nĩ mathooa ma mauta, na nĩkwĩa kana nĩwe yu wĩna mwanya mũseo vyũ we ta mwene nthĩ, wĩna mwanya mũseo vyũ mwĩthukĩĩsye na mũkũni wa kura kwĩka ũnyuvi ũla waĩlĩte mbee wa ũnyuvani wa mwaka ũkĩte. Nĩ kenda matukũ 10 ma mwei wa 8 mwakanĩ ũkĩte, we wĩthi vaa mbuthinĩ, wĩsakũa mũtongoi wĩsĩ mwĩthukĩĩsya akaũngama naku, na ndakongelela taxes. Ndĩsĩ kana mwĩthukĩĩsya nĩwĩkũlasya ĩ, yo nĩkĩ ambunge mwĩthukĩĩsya kwa ngelekany'o twĩthaa na Kenya Kwanza na ngalĩkonĩ ya ũvingani paa nza ĩla maumaalũka kũũ nza. Lakini vathi vaa mbungenĩ mwĩthukĩĩsya ketha mekũnĩa kula kaĩndũ koo onthe makwatanaa andũ. Yu twenda ngwatanĩo ĩla methaa nayo vaa mbungenĩ yu. Tũmyone vaa ya mwĩthukĩĩsya, Wetangula ambe kũũngamya businesses syonthe sya mbunge, kĩu kya taxes sya mauta kyambe ũneenanĩw'a nĩ kenda mwene nthĩ atetheke.